I dey always tell people, if God give you anything for this life, he give you big breast, he give you big nyash, he make you short, he make you tall, e get reason. Because e get one video wey my boss, MC Alamano, drop this morning. Man wey I dey respect so, my boss, my everything. See wetin this girl dey use her bobby dey do. Oga, you be content creator, you dey create, you get wisdom. Abeg, eh, see this video so, if you get breast, you get nyash, you no dey make use of am, you no dey use am for wetin go make people life look different, wey go bring different thing to people table, you no know wetin you dey do. See, after this talk, just watch this video, watch am, share am, share am, make sure say you drop your comment below. See wetin this girl dey use her own bobby dey do. My people, for this life, after God, try dey fear women. Every day of your life, use 18 hours dey fear women. The many hours, use am fear who no fear women. E get why. Obìnrin, you go dey trust woman, you go dey trust woman. Woman, you never see anything. After God, try dey fear women. Every day of your life, use 18 hours dey fear women. The many hours, use am fear who no fear women. E get why. Obìnrin, you go dey trust woman, you go dey trust woman.